أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеца жакъад рузманалъул вагӀза байбихьила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дугӀаялдалъун. Анас бин Маликица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل رجب قال. Авараг вукӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, Ражаб моцӀ тӀаде щвараб заманалъ жинца абулевлъун: اللهم بارك لنا في رجب وبارك لنا في شعبان وبارك لنا في رمضان. Я Аллагь, БетӀергьан, дуца нижее баракат лъе Ражаб моцӀалъулъ, дуца нижее баракат лъе ШагӀбан моцӀалъулъ ва дуца нижее баракат лъе Рамазан моцӀалъулъ абун. Гьединго имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, бицараб цоги хӀадис буго цо дагьаб батӀияб риваяталда. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Ражаб моцӀ тӀаде щвараб заманалъ абулаанила ва гьарулаанила: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان абун. Я Аллагь, БетӀергьан, дуца нижее баракат лъе Ражаб моцӀалъулъ, дуца нижее баракат лъе ШагӀбан моцӀалъулъ ва дуца ниж щвезаре доб Рамазан моцӀалде абун гьарулаанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ, хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, тӀаде щвараб гьаб Ражаб моцӀалъулъ Аллагьас нилъее баракат лъеги, хадусеб ШагӀбан моцӀалъулъги Аллагьас баракат лъеги ва Рамазан моцӀ бачӀинегӀан Аллагьас нилъее щиназе гӀумруги кьеги. ТӀадегӀанав Аллагьасе бокьана гьаб жиндир махлукъаталъул жиндие бокьараб тӀокӀ гьабизе, хира гьабизе. Гьелъ ТӀадегӀанав Аллагьас тӀокӀ гьарун руго инсанияталъул нилъеда лъала аварагзаби, гӀалайгьимуссалату вассалам. Гьезда гьоркьосаги тӀокӀ гьарурал руго жеги аварагзаби. Ай, аварагзаби руго киналго, амма цоцазда тӀокӀ гьарун руго цояз цоял. Масалалъе, нилъер авараг МухӀаммад, гӀалайгьиссалату вассалам, Ибрагьим, Муса, гьел тӀокӀ гьарун руго цогидал аварагзабаздаса. Гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас тӀокӀ гьаруна гьаб махлукъаталда жаниб гьаб ракьалда тӀад ракьалъул бакӀал. Нилъеда лъала Макка хӀарамалъул ракь хирияб буго кинабгӀаги ракьалдаса. Ва гьединго Аллагьас тӀокӀ гьаруна, хира гьаруна, хас гьаруна хасал гӀужал гьаб заманаялъулъ. Гьездасан ккола хӀурматияб ункъабго моцӀ, гьезда гьоркьобе уна гьаб Ражаб моцӀги. Ражаб абураб рагӀи жибго бачӀараб буго ат-таржиб абураб рагӀиялъа, гьелъул магӀна ккола кӀодо гьаби. Гьаб кӀодо гьабулаан жеги ислам бачӀинегӀан цебеккунго. Жагьилияб заманалъго гьаб рехсараб ункъабго моцӀ, гьелда гьоркьоб Ражаб моцӀги гӀарабаз кӀодо гьабулел моцӀал рукӀана. Гьанже ислам бачӀараб заманалъ исламалъ доб кӀодолъиги къабул гьабуна, тӀадеги жеги тӀокӀлъи кьуна, хиралъи кьуна гьал рехсаралъун ругел хӀурматиял моцӀазе, гьезда гьоркьоб Ражаб моцӀалъеги, ва тӀокӀлъи гьабуна, тӀокӀлъи кьуна кин Аллагьас каламалда, жиндир хирияб Къуръаналда рехсей гьабуна гьел моцӀазул. Гьединго хӀадисаздаги. Къуръаналда буго аят: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله. ХӀакълъунго моцӀазул рикӀкӀен Аллагьасда аскӀоб Къуръаналда жал бицарал 12 ругила. يوم خلق السماوات والأرض. Зобал ракьал рижараб къоялъ Аллагьас гьедин гьарунула гьел. منها أربعة حرم абулеб буго Аллагьас. Гьезасан ункъго бугила хӀурматияб моцӀ. Ва гьединго Бухарияс, Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: السنة 12 شهرا منها أربعة حرم. ЛъагӀел бугила 12 моцӀ. Гьезасан бугила ункъго моцӀ хӀурматияб, ثلاثة متوالية, лъабго моцӀ бугила тӀатӀала, ЗулкъагӀида, ЗулхӀижа, МухӀаррам, ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. Гьединго Жумадул Ухраялдаги ШагӀбаналдаги гьоркьобе ккараб Ражаб моцӀги бугила гьеб хӀурматиял моцӀаздасан абун, гьагъадин Къуръан-хӀадисалъулъ рехсей бицен гьабун, ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб Ражаб моцӀ тӀокӀ гьабун буго, хутӀарал лъабабго хӀурматиял моцӀги тӀокӀ гьабун буго. Гьанже нилъедасан гьеб Ражаб моцӀ тӀаде бачӀигун тӀалаб гьабулеб жо Аллагьас, нилъеда абулеб буго, нуж гьел цоги-цогидал моцӀазулъго гӀадин рукӀунге гьел тӀаде рачӀарал хӀурматиял моцӀазулъила абун. Нужеца гьел хӀурматиял моцӀазулъ, гьеб Ражаб моцӀалъулъ нужедаги зулму гьабуге, цоцаздаги зулму гьабуге, ай Аллагьасе гӀасилъуге нуж гьеб моцӀалъ абулеб Аллагьас Къуръаналда. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Нужеца нужедаго зулму гьабуге гьел хӀурматиял моцӀазулъ. Ай Аллагьасе гӀасилъун, мунагь гьабун, нужго хӀакъикье тӀамун, нужго нужедаго зулму гьабизе тӀамараллъун рукӀунге нуж. Цоцаздаги гьабуге зулму. Гьанже гьелда хурхун тафсир гьабун гӀалимзабаз хъвалеб буго, Къатадаца хъвалеб буго, рахӀимагьуллагь: إن الظلم في الأشهر الحرم أعظم خطيئة ووزرا من الظلم فيما سواه. Гьеб хӀурматиял моцӀазулъ гьабураб зулму, гьабураб мунагь, гьелъул мунагьги кӀодолъулила. Гьеб гӀасилъиялъухъ мунагьги цӀикӀкӀун кӀодолъун хъвалила, цогидал моцӀазда данде ккун. وإن كان الظلم على كل حال عظيما, щинаб хӀалалъулъ кидаго вообще зулму гьаби, дуцаго дудаго гьабураб букӀа, дуца чияда гьабураб букӀа, гьеб зулму гьаби кӀудияб жо бугонаниги, кинниги гьал хӀурматиял моцӀазулъ гьеб мунагьалъухъ, гьеб гӀасилъиялъухъ мунагь цӀикӀкӀунила. Гьеб буго нилъ жинде кантӀизе ккараб жо. БитӀараб буго, нилъеда лъала Ражаб моцӀ буго хирияб моцӀ, ШагӀбанги буго хирияб моцӀ, гьелдасанги хирияб Рамазанги буго. Хиралъиялъул цо рахъ бугеб кинниги, цоги рахъги буго, гъодинабго цояб сторона гъолъул. Гьабураб мунагь цӀикӀкӀун хъвала. Гьелде кантӀизе ккола нилъ. Гьанже гьаб Ражаб моцӀ тӀаде бачӀигун нилъ рукӀине бегьуларо. Доб ислам бачӀинегӀан церехун рукӀарал жагьилзабазда релълъун. Дозул къагӀида кинаб букӀараб? Доб доз кӀодо гьарулаан цебехун бицухъе, ункъабго хӀурматияб моцӀ, Ражаб моцӀги кӀодо гьабулаан. Амма жал цо рагъулъ ругеб заманалъ, гъоб рагъ гьабулаго тӀаде бачӀанани хӀурматияб моцӀал, тӀаде бачӀани масалалъе Ражаб моцӀ, гъо рагъ къотӀизе гъозе тезе бокьичӀеб мехалъ, гъоз нахъе бахъулаан гъол моцӀал. Гъоз цебе-нахъе ккезарулаан гъол моцӀал. Масалалъе, МухӀаррам моцӀ гъоз бахъулаан Сафар моцӀалде. Жудудаго рекъезабун. Гьанже гъозул хӀакъалъулъ Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما النسيء زيادة في الكفر. Гьеб нужеца нахъе бахъе гьеб жо. Ункъо моцӀ гъоз гьадинги кӀодо гьабулаан кидаго. ЛъагӀалил ункъо моцӀ кин гьабунги гъоз кӀодо гьабулаан. Амма жудуе данде ккараб къагӀидаялъ нахъе бахъун, цебе бахъун, жудур рагъуда рекъезабун гьагъадин гьабулаан. Гьанже Аллагьас абулеб буго Къуръанда гъозе хитӀаб гьабун, гьеб нужеца нахъе бахъе нужее бокьараб къагӀидаялъ. Гьеб бугила нужер куфруялъулъ цӀикӀкӀин. Гьеб бугила гӀаламат нужер куфру дагьабги цӀикӀкӀиналъе. Гьанже гьале гьалда релълъун рукӀине бегьуларо нилъ, диналъул вацал. ТӀаде щун буго Ражаб моцӀ. ТӀаде щун буго Ражаб моцӀ. Ражаб моцӀ щваниги, щвечӀонаниги, гьаб Ражаб моцӀ бачӀинегӀанго букӀараб гӀамалалда хьвада чӀвадиялда. Цинги нилъ ругонани, гьагъаб жо буго нилъер гӀаламат къосиналъе, гьаб жо буго нилъер гӀаламат иман гьечӀолъиялъе. ХӀурматияб моцӀ букӀин лъалеб буго. Хирияб моцӀ букӀин лъалеб буго. Бугонаниги, батӀалъиго гьечӀого тӀаде бачӀараб моцӀ, гьеб мехалъ нилъ дол жагьилзабазда релълъунха ислам бачӀинегӀан церехун жал рукӀарал, гъоб моцӀ бачӀананиги, гъолъул хӀурмат гьабуларел, моцӀ бачӀананиги гъоб нахъе бахъулел, Гьагъадинал адаб таралъун нилъ рукӀине бегьуларо тӀаде щвараб хириял моцӀазда аскӀо, хириял диналъул вацал. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀакъ кутакалда хъантӀарав вукӀанила гьел моцӀазул хӀурмат гьабиялда аскӀо. Доб Сарияту Нахлат абулеб бакӀалде жинца жиндир бо, гӀаскар битӀараб заманалъ гъазават гьабизе. Доз дова чӀвана, ГӀамр бину ХӀазрами абулев мушрик чӀвана дова дол капурзабазул бусурбабаз. Азда ккун букӀана жал рагъулеб къо жеги жумадул ухра моцӀалъул къоял ахирисеб къойищ хутӀун букӀарабали ккун букӀана азда ракӀалда, хӀакъикъаталда гъоб букӀана тӀаде щвараб Ражабалъул къоял. Гьанже лъана гъоза, кантӀана гъол, жодоца чи чӀван вуго Ражаб моцӀалъ. Бусурбанчи гуро, капурчи данде вагъулев чи чӀван вуго Ражаб моцӀалъ. КантӀана гъолде. Щиб гьабур аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца гьагъав чӀварав чиясухъ дозул къавмалъе дият кьуна, гӀакӀа кьуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. КигӀанго гъо данде вагъулев чи мушрик вуго, данде вагъулев капурчи вуго, бугонаниги Ражаб моцӀ бугелъул тӀаде щвараб. Гьале гьагъадинаб къагӀидаялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀакъ хъантӀарав вукӀанила гьеб Ражаб моцӀалъул ва хӀурматиял моцӀазул адаб гьабиялда аскӀо. Гьанже, хириял диналъул вацал, тӀаде щун бугеб гьаб Ражаб моцӀ, нилъеда лъалаха, гьаб моцӀ буго, гьалда абула мукъаддима бугин абун. Цебе рагӀи, предисловие бугила гьаб доб Рамазан моцӀалъе. Гьалда абула гьаб бугин тамгьид, гъоркь бакӀ къачӀай, доб тӀаде бачӀунеб Рамазан моцӀалъе. Щайгурелъул гӀалимзабазул батӀи-батӀиял кьер-кьерал рагӀаби руго гьелда хурхун. Масалалъе, цояс хъвалеб буго: «Ражаб шагьрул базри, ва ШагӀбан шагьру сакъи, ва Рамазану шагьрул хӀасади». Гьаб Ражаб бугила ракьулъе хьон мугь рехулеб моцӀ. ШагӀбан бугила гъоб лъалъалеб моцӀ. Ва Рамазан бугила гьаб киналъулго бачӀин бакӀарулеб моцӀилан абун. Ракьулъе мугь рехичӀонани, цинги лъалъачӀонани, хӀакъаб жо доб Рамазан моцӀалъ бакӀарулареблъи. Ва гьелда релълъарал цоги-цогидалги мисалал рачунел руго, релълъин гьабулеб буго гьеб Ражаб моцӀ ва тӀаде бачӀунеб бугони ШагӀбан моцӀ, дол Рамазан моцӀалъе гъоркь бакӀ къачӀазе ругел моцӀал рукӀиналда. Гьелъ бокьун буго гьаб Ражаб моцӀ тӀаде бачӀиналда хурхун цо гӀам гьабун киназего лъабго насихӀат гьабизе, лъабго насихӀат. ТӀоцебесеб иргаялда, хириял диналъул вацал, гьеб буго мунагь тей. Ва чияс ракӀалде ккезе бегьула гьеб хӀалалъ мунагьалъулъин тӀерхьун ругелила абун. Хал гьабе цо, диналъул вацал, дица дирго гьабураб хӀисабалъул, дирго гьабураб хӀисаб. Нилъ гьеб мунагьищ тӀерхьунищ ругел абун суал киса нилъеда бижизе бегьулеб, мунагьалъулъ тӀерхьунго руго нилъ, щинаб минуталъ абунаниги мекъса рукӀинаро, хасго гӀолохъаби. Щай? Гьале гьаб телефоналъ жакъа нилъ ругьун гьарун руго. Телефоналъ. Гьанисан балагьулеб жо, чанги-чанги цо лъикӀ пикру гьабунани, цо довегӀанги къан чӀун балагьани дова хьолбохъа. Гьаниб мунагь гурего жо гьабулеб бугищ гьаниб гӀемерисеб мехалъ. Нилъее гӀадатиялъун лъугьарал жал, беразул зина, гьанисан нилъеца гьабулеб буго. Нилъерцинги килщаз гьечӀищ гьеб бакӀалдаго мунагь гьабулеб? Комментарий хъвалеб батананиги, къваригӀел гьечӀеб. Цинги къваригӀел гьечӀеб видеороликал ритӀулел ратананиги, кколареб бакӀалда, цин кколел смайликал, лайкал лъолел ратананиги, гьебги кколарищ гьаб килщазул мунагь? Ва гьединго цинги мунагь хал гьабе мацӀалъул. Жакъа нилъ Аллагь тӀаса лъугьаги нилъедаса, нилъ тӀерхьун руго гъибаталъулъ. ТӀуран тӀерхьун руго. Гъибат абураб мехалъ, гъибат гьабулел рукӀин халлъараб мехалъ, гъибат гьабулеб бугин ракӀалде кколареб хӀалалъ. Ай, гьедигӀанги нилъее бигьалъун буго гъибаталъул мунагь. Гьанже цо дагь-дагьккун, гьа Ражаб моцӀги тӀаде щун бугелъул, цо ургъизеги ургъун, цо гьабулеб жоялъул пикруги гьабун, Ражаб моцӀ щун бугелъул къал къвазе къваригӀун буго, диналъул вацал, къал къвазе. Цинги гӀурхъи чӀвазе къваригӀун буго. Гурого доб цинги Рамазан моцӀ тӀаде бачӀараб мехалъ, нилъеда лъала Рамазан моцӀ буго жиндилъ гьабураб суннаталъухъ кири фарзалъул хъвалеб, фарзалъул 70 нухалъ цӀикӀкӀинабулеб, амма гьелдаго цадахъ гъобго къагӀидалъ мунагьги цӀикӀкӀинабулеб. Доб Рамазан моцӀалъ гьал мунагьал тезе кканани, доб Рамазан моцӀ тӀаде бачӀараб заманалъ, доб нусуца къотӀараб кинниги цо тана абун тезе кканани, бажаруларо гьеб жо. Гьанжего ругьун гьаризе ккола гъолде, гьанжего ругьун гьаризе ккола. Гьанже цо мисал бачун нилъеда кӀоларо доб мехалъ. Цо бокьун гьадинаб мисал бачизе. Рамазан моцӀ бачӀараб заманалъ, тӀоцебесеб лъабго, щуго, анкьго къоялъ, гӀемер чияс щинаб соналъ гӀарз бахъулеб жо буго. Жодор тӀоцебесеб лъабго, ункъо, щуго, анкьго къо унила Рамазаналъул, цо щибниги гьабизе бокьуларого, цо татухун черхалъул, унтулеб бетӀерги букӀунила, цинги хӀалдалъун черхги букӀунила, щибго гьабизе бокьуларого. Щай гъоб гъодин бугеб? Щайгурого, кидаго черхалъ тӀалаб гьабурабщинаб жоги кванан, ругьун тун бугеб инсанасул къаркъала, щвана Рамазан моцӀ, тӀубанго къотӀизе ккараб мехалъ, черх данде хӀалтӀулеб буго, бетӀер унтулеб буго, давление гӀодобе кколеб буго, хӀал дагьлъулеб буго. Хиса-баси букӀунеб буго черхалъул. Гьале гьабго къагӀидаялъ, мунагьазда аскӀоги, сундаго аскӀоги, Рамазан моцӀ тӀаде бачӀараб заманалъ цебеккунго хӀадурлъи гьечӀонани чорхолъан, нилъехъа лъугьунаро, бажаруларо гьаб мунагьал тезе. Гьеб цо мунагьазе кӀвар кьей. Гьанже кӀиабилеб гьабулеб гӀибадаталда аскӀо. Дица абунаха, Рамазан моцӀалъ суннатаб гӀамалалъухъ кири 70-ялде бахъинабула. Фарзалъул кири хъвала суннатаб гӀамалалъухъ. Фарзалъул кири 70-ялде бахъинабула. Гьанже лъихъ бокьилареб Рамазан моцӀалъ гьеб суннат тӀубан фарзалъул кириги щвезе, фарзалъухъ 70 нухалъ цӀикӀкӀинеги гьабизе, лъиего бокьила гьеб? Ну, бокьиялъе гӀоло черхалъ къабул гьабуларо гъоб, бажаруларо черхалда. ХӀадурун гьечӀо гъолъие черх. Гьелъ нилъер гӀемерисезул, гьале чанго сон ана нилъер Рамазан моцӀалъул, чанго сон ана нилъер, щинав чиясда лъалаха жинди-жиндир хӀал. Рамазан моцӀ тӀаде бачӀунин абун тӀаде цӀикӀкӀунеб жо нилъер щиб букӀунеб? КӀиго жо. ГӀемерисезул. Фаризаяб кколеб кӀалги, и тӀаде балеб таравихӀги. ГӀемерисезул гьеле нилъер букӀунеб жо. Гьанже гьелда къокълъун толеб тезе ккараб моцӀищха Рамазан моцӀ кколеб? Нилъехъ гъоб хӀадурлъи гьечӀеб мехалъ хӀакъикъаталда черхалъул, нилъее бокьиялъе гӀоло гьабун лъугьунаро гъоб. Гьелъинги гьаб Ражаб моцӀ букӀаго, тӀаде щун букӀаго, жамагӀат какги, цинги хутӀа-хутӀараб суннатаб гӀамалги, къойда жани кӀиго нухалъ рогьалил, боголил как жамагӀаталда балеб букӀун батанани, рачӀа тӀаде босе цогиги как. Ражаб щун бугелъул, жинца лъабабилги тӀаде босила жамагӀаталда базе, стабильно базе абун. И хадуб щвана ШагӀбан моцӀ, жеги ункъабилеги босе, иншаллагь, мун цинги Рамазаналъе хӀадурун вукӀине вуго щуябго моцӀ, щуябго как Рамазаналъул жамагӀаталда базе. Гьединго суннатаб гӀамалгиха. Нилъеда лъала Рамазан моцӀалъул сардазул хиралъи. Цинги гьез сардаз ралел хириял какал. Гьелъиеги хӀадурлъизе кканани гьанжего хӀадурлъи гьабе. Жеги дуца балеб батичӀунани тагьажуд базе ругьунлъе, хириял диналъул вац. Витру базе ругьунлъе. Лъица рехсей гьабураб зухӀаялъул как бай тӀадчӀей гьабе гьелда. Цинги хадуб, иншаллагь, Рамазан моцӀ бачӀигун, нилъее бигьалъизе буго, бажаризеги буго. Гьалъул мисал буго доб, мисалалъе, спортсменазул мисал. ЛъагӀелаз кканани, жеги щуго лъагӀелазги рукӀунаха доб олимпийский спортсменал хӀадур гьарулел, цо къоялъе гӀоло, цо. Къо гуро жеги, определённый цо сагӀат. Гьалаб бакӀалда черх бихьизабизе. Гьанже гъодинан гъоз хӀадурлъи гьабизе кколеб заманалъ, гьаб диналъулъ, бокьараб мехалъ лъугьун цо жо гьабизе бажаруло абун чиясухъа бажаруларо, гьеб букӀунаро гьеб. Гьаб дин гӀемерго къвакӀараб буго гьабизе ккараб мехалъ. Ва лъабабилебги, конечно, кӀалал кквей. Гьаб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан гьанжего хӀадурлъиги гьабун, доб Рамазан моцӀ бачӀараб мехалъ, кидаго кколев вукӀарав гӀадин расги къварилъи гьечӀого, кӀалги ккуна, суннатабщинабги гьабуна, какдеги хьвадана, таравихӀалги рана. Къамар тӀиб къагӀидаялъ черх букӀунеб хӀалалъ букӀинзе кканани, гьанжего гъолъие хӀадурлъи гьабизе ккола. Гьанже гьеб Ражаб моцӀалъул кӀалал кквеялда хурхун, нилъеда лъала жакъа къоялъ гӀемераб жо буго тӀибитӀизабулеб интернеталда. ГӀемерал суалал рачӀана гьабсагӀатгиха. Гьаб рачӀунелщиналги гӀемерисел гӀолохъабазаса. Ражаб моцӀалъ кӀал кквей бидгӀа. Ражабалъ кӀал кквей бидгӀа. Сверухъ ахӀулеб буго гьаб жо. Уйилан кколеб буго гӀолохъабаздаги пакъирзабаздаги. Ну, жаниб жо гьечӀеб мехалъ уйилан ккола гъоб. Элъ цо кӀиго-лъабго хӀадис бицине бокьун буго. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀоцебесеб иргаялда нилъер ШафигӀи мазгьабалъул нилъеда лъала Ибну ХӀажар ал-Гьайтами абулев къуватав гӀалимчи вуго. Жинца ФатхӀул Мубин абураб тӀехь буго гъосул хъвараб, имам Нававиясул хӀадисазда шархӀ гьабун, гьеб бакӀалда хъвалеб буго гьес гьадинал рагӀаби: «قيل ومن البدع صوم رجب». Абулеб бугила Ражаб моцӀалъ кӀал кквей бидгӀа бугин абун. Гьедин абулеб бугила. Гьас хъвалеб буго хадуб: «وليس كذلك، بل هو سنة فاضلة». Гьедин гьечӀила гьеб, гьелъул гӀаксалда гьеб бугила хирияб, тӀокӀаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат. «كما بينته في الفتاوى وبسطت الكلام فيه، الكلام عليه». Дица гьеб дирго цоги Фатавал Кубра абураб тӀехьалда кигӀанго гӀатӀиде бицунги бугила хъвалеб буго гьас. Гьанже гьединго нилъер ШафигӀи мазгьабалъул Мугънил МухӀтаж абун, гьал мутагӀалимзабазда лъала гьеб тӀехь. Гьеб тӀехьалдаги буго гьадинаб жо хъван ХатӀиб Шибринияс, хӀадис аварагасул Муслимица жиб бицараб: «أفضل الصوم بعد رمضان شهر الله المحرم». Рамазан моцӀалъа хадуб бищун кӀал кквезе хирияб моцӀ бугила МухӀаррам моцӀ, ثم رجب, цинги бугила Ражаб моцӀ. Гьединал рагӀабиги, гьединал хӀадисалги руго гьеб Ражаб моцӀалда кӀал ккун, цинги гьеб бидгӀа бугин абураб жо нуж божуге. Цо сахӀабияв вукӀана, жив лъагӀалил авалалда аварагасухъе щвана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъов. Цинги аварагасдасан ватӀалъун цо лъагӀел гӀанасеб заман араб мехалъ вачӀиндал, аварагас гъосие санго гьабичӀо гъосул. Гьас абулев: «Я Бичасул Расул, дуда лъачӀищила дун?» – абун. Дун вугила дов Багьили абулев сахӀабияв. Ва аварагас тӀадвуссун асухъ цо лъикӀ пикруги гьабун абулеб буго: «Дуе лъугьараб щибилаш, мун цо хисун вугила мун тӀуванго». Гьас абулеб буго: «Я Бичасул Расул, жинца щинаб къоялъ кӀал кколеб букӀана». Гьеб мехалъ аварагас гъосда цо гӀайиб чӀвараб киниги абулеб буго: «صم شهر الصبر رمضان», дуца ккве сабруялъул моцӀ, ай Рамазан ккве дуца. Цинги дуца ккве щинаб моцӀалъул лъаб-лъаб къоги. Жинда тӀаде цӀикӀкӀунги бажарула абун гъос абураб мехалъ, аварагас гъосда абулеб буго: «صم من الحرم واترك، صم من الحرم واترك». ХӀурматиял моцӀазул цо къоялъ кӀал ккве, биччай, кӀал ккве, биччай, кӀал ккве, биччай, гьад малъулеб буго аварагас гъосда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединлъидал, диналъул вацал, Ражаб моцӀ щун буго тӀаде, щварал хирияб гӀужазасан пайда босизе лъангутӀи, пайда босизе кӀунгутӀи цо-цо тӀахьазда хъван буго, гьеб бугила гӀаламат Аллагьас ул ццин бахун букӀине лагъасда. Ай, хириял гӀужазасан пайда босизе лагъасда бажарулареб заманалъ, гьеб бугила гӀаламат хӀинкъизе ккараб Аллагьасул лагъасда ццин бахун букӀиналъе. Тавфикъ гьабеги гъалъаралда гӀамал гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.